Dam maw Zomi, US gam Zomite khuapi Tulsa pana kikhahkhia ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan ong muak ing. Kei ka min Lia Ong Boih hi. Tuni November ni 5, 2021, Laithai Friday nitak kong tangko ding thu pen Zogam, Kawlgam le leitung kimawlna thuthakte cih teng a kigawm thulu 17 kihel ding hi. ZNTV pan lungdam kohna. Zogam khuadam khuami Gualnam beh US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Reverend Doctor Vung Pum DD te innkuan in Zomi min tawh news tangkona ZNTV i neih theih angtangna le lungdam luat manin dollar 100 tawh ma ka panpih nuam hi ci-in dollar 100 hong piakhia uh hi. Pu Vung Pum pen tu-in kum 70 phakhin in a omna peuh ah Khazih le minam adingin a sih dong a pansawm tinten khat zong ahi hi. Tulaitak ZBCM of Tulsa ah Home Evangelist in pang a, US gammi a suah khitteh Canada zin masa dingin tua pan leimong dongah Khazih ading teci pang dingin Zomite kiangah zin kawikawi ding a thungetna ahi hi. A beisa 2014 kumin nupa kiten zawh kum 50 cinna Golden Jubilee zong Tulsa khuapi ah bawl khin uh hi. Hih ci banga hong kipiakkhiatnate hang un ZNTV min tawh lungdamna lianpi i ko a, i biak Pasian in a zah 100 dongin hong thuk kiksak ta hen. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Whirlpool sunlam sem ding mi 30 kideih beh, naitha dollar 16 le pia 50, nasep hun zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4, nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Whirlpool zanlam sem ding mi 49 kideih beh, naitha dollar 17 le pia 75, nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3, nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Nasep siauh dan ding, a munah siau nuamte adingin Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, Oklahoma 74146, Monday pan Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pana siau nuamte ading www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote adingin Sia Hau Khai phone number 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. A nihveina Limitless Fest kibawl ding. US gam Zomi tampi i tenna Kentucky State Bowling Green khuapi ah hong tung ding November ni 6, 2021, Saturday ni ciangin a nihveina Limitless Fest nopci le thupitakin kibawl ding cih thu kiza hi. A khatveina pen 2018 kumin Bowling Green mah ah kibawl in vai tuamtuam le pandemic hang tawh tun a nihveina a kibawl kik zo pan suak ahi hi. Hih pawi hun sungah US gam sung Zomite sung pan music siam, la siam tuamtuam, band 10 bang hong kihel ding uh a, concert kipat hun ding pen nitak nai 4 le lang Central Time hi ding hi. Pawi lut man sum kila ding a, kum 15 nuaisiah dollar 10, kum 16 tungsiah dollar 15 hi ding hi. Hih pawi bawlna pan i sum ngahte tawh Kawlgam kihuh ding ahih manin Zomi a kuamah peuh in tha i piak ciat ding ZNTV panin i kihanthawn hi. Sinlaigu Lingbangdo Movie Cinema Hall ah kilak kik ding. Hong tung ding November 11, 2021, Veterans Day ciangin Veterans te pahtawi theih nading ngimna tawh iStar Celebration Cinema le Lansing City Hood te kipawlkhawm in Sinlaigu Lingbangdo Thorn in the Center of the Heart movie pen Lansing khuapi a om Celebration Cinema Hall ah lakna kinei ding a, November 11, 2021, ni khat sungin thumvei kilak ding hi. A kilah hun ding teng ahih leh nitak nai 2 le lang, nitak nai 5, nitak nai 7 le lang cih hun teng ah kilak ding hi. Hih hun sungah Veterans te a mawkna in ki-ensak ding a, tua lote adingin cinema in box office pan ticket na zuaksak ding uh hi. Tutung ticket tam a kikhol leh mailam ah US gam sunga om cinema hall golpite ah hong lahsak toto lai ding uh cih thu kiza hi. Tua ban ah November kha sung Sinlaigu Lingbangdo movie a kilah nading mun teng ahih leh Columbus, Ohio ah November 13 ni Saturday ni nitak nai 7, Seattle, Washington ah November 26, Friday nitak nai 7, Portland, Oregon ah November 27, Saturday nitak nai 7. Cih bangin hong kilak kawikawi ding ahih manin Zomi a kuamah peuh in tha i piak ciat ding ZNTV panin kong hanthawn uh hi. Zogam thuthang. Zogam Tedim khuapi sung biakna pawl 42 a om lakah Sakollam SDA Conference, Sakollam PAG, Sakollam Yasho pawlpite kikhawm ta uh hi. Zogam ah a beisa hun in COVID-19 hual thumna huhau hangin mipi omkhopna tualsung mite makaihna tawh kikhak a, biakna pawlpi khempeuh ah zong mihon kikhop ding kikham hi. COVID-19 natna bei nai lo hi mah taleh a beisa October ni 10 ni-in Sakollam SDA Conference pawlpite kikhawm uh hi. A beisa October 24 ni-in Sakollam Yasho pawlpi le Sakollam PAG te kikhawm ta uh hi. Tedim a om biakna pawlpi pawlkhat in zong kikhopna neih ding vaihawmhawm ta uh cih thu kiza hi. PDF te in khualzin ding kham. Ukna buluh galkapte in tualsung mite kineih in Magway gamkhen Gangaw Kawlpi kikal ah do ding cih thu kiza ahih manin Gangaw Kawlpi kikal le Chin State sungah khualzin loh ding PDF kipawlna tuamtuam in mipi tung theihsakna lai phuangkhia uh hi. People Revolution Army, PRA, People Defence Force Kawlpi, Yaw Defence Force, YDF, Palei People Defence Force, PPDF, People Defence Force Gangaw, Ranger Kalay Defence Force, RKDF, Yaw Eagle Team cih tualsung mi thautawi kipawlna teng kibel pawl in Palei Gangaw, Gangaw Kawlpi kikal ah galkap council-te tualsung mi kineih in hong do ding cih thu za ahih manin October 29 ni pan November ni 4 ni ciang tualsung mite kuamah khualzin kei un ci-in thusuahna lai phuangkhia uh hi. Kawlpi phualsat Zomi PDF in zong a beisa nungkal sung mipite Kawlpi le Tedim kikal zin loh ding kham hi mah taleh kizui lo ahih manin nasepna lawhcing lo hi. Tukal sung zong mipite khualzin lo ding hun ka khanto uh hi. Zin teitei in tuahkha khat na neih uh leh kuaman vaipuak kong laksak lo ding hi ci-in October 31 ni-in thusuahna nei uh hi. Tualsung mi khat in a genna ah PDF in a gen bangin gamtatna tawh a lah kei leh mipite in thu mang loin kizin ngam veve ding hi ci-in pulak hi. PDF Zoland in a genna ah galkap council in PDF te omna thukan dingin Zogam sungah cycle tawh puanza zuakin a zin kawikawite, cycle le mawtaw tawh mehteh mehgah a zuakte, non CDM kumpi nasemte lakah company nasem inn lamte kineih in galkap council in thukante nak khah mahmah uh hi. Galkap ukna hepkhiatna dingah hong nawngkaisak uh ahih manin November ni 1 ni a kipan minam dang thukante hong lut lai le gamtatna action tawh kila ding hi ci-in PDF Zoland le Civil Defence Militia CDM te in tangko uh hi. Zomi galkap khat mipi tawh kipawl. Shan gam Manjung khuapi Khahla Ia Tongtong nga galkap len sunga a om Zomi galkap Tang Hau En Lian in a beisa September ni 7 ni mipi tawh kipawl dingin CDM lut hi. November ni 2 ni-in CDF Tonzang ah kiapa CDF Tonzang in lungdam takin muak uh a sanna nei uh hi. Tang Hau En Lian bangin Min Aung Hlaing khutnuai a om Zomi galkap khempeuh CDM lut in mipi lamah nong kihei ding tualsung mite in lamen mahmah uh cih thu kiza hi. Tedim ah department kumpi nasem pawlkhat in khasum sang nai lo. Zogam Khaikam, Tonzang, Cikha khuapi khempeuh ah non CDM kumpi nasem khempeuh in khasum sang mah taleh Tedim khuapi ah department pawlkhat in October khasum November ni 3 ni ciang sang nai lo uh hi. Galkap Council piak khasum a sang nai lo Tedim ah department teng ahih leh pilsinna zum nasemte, sipente, thui-oh zumte, zato zumte cih teng ahi hi. Non CDM kumpi nasem khat in a genna ah bang hun ciang hong puak ding uh cih thei keng, genkholh thei om kei ci-in pulak hi. Galkap Council in Kawlgam bup state le gamkhen 13 ah lei lam nading, sanginn lam nading, zato lam nading, Pyithawngsuh budget le state budget pia napi in Chin State ah budget bangmah kiasak loin tuamgawt uh hi. Thantlang inn 164 galkap council in haltum. Chin State Thantlang khuapi ah a beisa September 19 ni-in CDF, CNF kipawl in galkap council te Thantlang khuapi sungah kikap uh a, galkap council te sagih si hi. September 21 ni-in khuazang bup in a galtai zawh kha khat val a phak hun October 29 ni galkap council in Thantlang inn 164 li haltumsak uh hi. October 29 ni-in galkap khangsote khat in Thantlang khuasung tenna inn pawlkhat luhin a deih van teng laksak hi. Mipite neihsa van a guksak galkap khangsopa CDF Thantlang in a muh ciangin kaplum pah uh hi. Hih thu hangin Thantlang a kibusa Khalaya 266 galkap len lutang Bumu Chauh Tanlang in Thantlang khuapi sunga inn teng haltum un ci-in thu pia hi. Galkap khangsote li in Thantlang khuapi sungah mun nga ah hal kawikawi uh hi ci-in mit a mu khat in gen hi. Galkap khangso in Myawaddy TV ah CDF te in galkap khangsote khat hong thahsak in mipi tenna inn 70 haltum uh hi ci-in ngawh uh a, kuaman um lo hi. Thantlang khualaizang inn kangtum lakah a kihel taih inn hoih mahmah daw thum a pha khat a lampa in social media ah 2002 kum pan 2021 dong kum 20 sung inn hong zangsak Pasian tung lungdam ko ing ci-in gen a, mipite lungsim sukha mahmah hi. Chin Human Rights Organization, CHRO in UN laikhak pah a galkap mang uliante hong gawtsak un ci-in gen uh hi. Kawlgam UN palai U Kyaw Moe Tun in UN meeting ah Thantlang inn haltum galkap khangsote UN in hong gawtsak un ci-in ngetna pulak hi. KIO, KNU, ZRA, AA mualtung mi thautawite in Thantlang inn haltum galkap khangsote te gamtatna mawhsak in no tawh a kibangin ka dingkhawm ding uh hi ci-in pulak uh hi. October 31 ni-in Yangon Cihmindai khuapi sungah ukna buluh lui Ne Win tute neihsa YBS bus khat kihalsak a, Thantlang vai ka thuh kikna uh hi ci-in pulak uh hi. November ni 1 ni-in CDF Mindat in Matupi le Mindat kikal a om galkap khangsote omna phualsim uh a, galkap khangsote thum si-in sagih liam uh hi. CDF Mindat in Thantlang ah galkap khangsote gamtat siatna phu a la kik hi ung ci-in pulak uh hi. Chin State ah kha nih sungin galkap khangso in tenna inn le biakinn a kigawm 182 haltum uh hi. NUG kumpi in Thantlang galtaite huhna piak zawh nading vaihawm uh a, galkap khangso in lampi khempeuh khaktan zel ahih manin haksatna tampi om hi ci-in pulak uh hi. Zogam ah internet 4G kihong nai lo. Zogam ah a beisa September 23 ni-in galkap khangso in Chin State khuapi kua a om lak pan Khalkha lo siah khuapi giat ah internet 4G khakcip uh a, internet 2G bek a kingah zaw kha khat le a langval ta in November ni 3 ni dong khaktan lai uh hi. Rihkhawdar ah India SIM card tawh internet zang thei uh hi. Tua lo khuapi dang khempeuh ah India SIM card, Thai SIM card ahi zong kizang thei lo a, internet 2G bek kizang thei hi. Internet 2G line hat hun zan 11 pan zingsang nai 4 kikal line hat bek ahih manin 2G tawh online zang nuamte zan hak den uh hi. 2G line hat sung Messenger ah message tawh lai kikhak thei in social media up to date themthem kah zo hi. 2G line hat hun sung YouTube video, news, website tuamtuamte ki-en zo lo hi. Galkap khangso in 4G internet a khak zawh inn hal mi neihsa laksak in tualsung mite kaplum uh a, gamtat sia semsem uh hi. Galkap khangso in a beisa August ni 10 ni-in Kachin State internet khaksak uh a, tu dong hong kik nai lo uh hi. Rakhine State ah a beisa kum nih sung galkap khangso in internet 4G khaksak a, kikap kido a daih hun ciang honsak kik pan uh hi. Zogam ah internet ngah kik ding hun tualsung mite in upmawh gengen uh a, a man khat zong om lo hi. Kido kikap a daih hun ciang Zogam ah internet 4G a ngeina bangin kizang thei pan ding hi ci-in gamvai a theite in gen uh hi. CMBC pawlpi in birthday huhna hawm ding. Tedim khuapi a om CMBC pawlpi in pawlpi birthday muakna tawh November ni 6 ni-in CMBC pawlpi mi khempeuh inn khat ciang huhna kyat 50,000 ta pia ding ci-in pawlpi mite khat in gen hi. CMBC pawlpi phuh zawh kum 111 a cinna birthday an nekhop tangin pawlpi inn kim inn khat ciang kyat 50,000 ta huhna piak dingin pawlpi upate in khensat uh hi. CMBC pawlpi inn 321 pha a, a beisa July 27 pan 28 sung in zong pawlpi inn kim ah inn khat kyat 50,000 ta in 2021 kum a ding khatvei huhna pia khin uh hi. Tua tawh pawlpi mite tungah a nih veina huhna a hawm nading uh hi ta hi. Tedim ah biakna pawlpi 42 om lakah a etteh huai pen pawlpi khat in kiciamteh hi. Mipi totna lampi palikte in khaktan. Tedim Myoma palik lenmai ah a beisa September 11 ni nitak nai 9 le minit 45 hun pawl in tualsung mi thum cycle ah a tuangte khat kap lumin nih a kap liam gawp khit zawh a kipan palik lennuai Buchok lampi a beisa September kha kal thumna pawl pan Tedim palikte in khaktan uh hi. Palik lennuai Buchok lampi a kikhak a kipan Mualpang veng lamah teng tualsung mite in lampi kimkot phot in inn lam ciah uh hi. Kawlgam bup ah palik lennuai lampi kikhaktan Tedim khuapi bek ah om hi. Mualpang lamah teng tualsung mite in a genna ah nawngkai mahmah ahi hang kuamah in kipakpih ngam kei. Nitak khuamial ma in hawhna vakna i neih leh zong ciah baih kul. A taktakin mipi totna Buchok lampi a khak uh bel lem vet kei ci-in pulak hi. Palik lennuai ah sipen lampi khat om a, tua lampi bek mipi in kitawn kha hi. Sun le zan ci om loin mipi tawh kipawl nuam lo palikte dipkawsa in thau tawh kigeng den uh hi. Hih Buchok lampi palikte khaktan pen Tedim khuanu khuapa makaite le Tedim lampi zum in bangmah paupih ngam lo uh hi. Kamhau tualpinawl ah galkapte in mi sit. Tedim khuapi Sakawllam veng Myoma lam Kamhau tualpinawl ah a beisa October 30 ni-in khuasung le khuakim khuapam pan cycle tawh a pai mi khempeuh sit uh hi. Khuakim pan hong pai khualzin mi khat a cycle khawlsak in a toolbox teng sit uh hi. Bangmah a muh lo ciang a kawnga tempai tawh kithuah temta mu in laksak uh hi. Phone bel sit kei, numeite zong sit loin paisak ziauziau uh hi ci-in tualsung mi khat in gen hi. A beisa October 26 ni nitak nai 3 hun pawl in zong galkap le palikte kipawl in khuasung cycle tawh mivak khempeuh khawlsak uh a, toolbox sung sit uh hi. Sezangte nih suakta ta. A beisa October kal nihna hun Sezang khuado sunga kiman Sezang khua tualsung mi nih a beisa October 29 ni-in suakta kik ta hi ci-in tualsung mite in gen hi. Galkap khangsote mat thuak Sezang tualsung mi nihte suahtak theih nadingin mi khat kyat teng 10 pia uh hi. Tua khit zawh bangmah sum bei thuah loin hong suakta uh hi. Ahi hangin huihthau a matsakte bel pia kik nawn kei ci-in a khuapihte in gen hi. Khuapite ah sang kikhak, khuatate ah sang kikah. Zogam khuapite ah November ni 1 ni-in Galkap Council in pilsinna sang khempeuh hong kik uh a, Zogam khuapite ah sangkah kuamah om loin khuata pawlkhat ah sangkah om hi. Zogam, Tedim, Tonzang, Cikha, Khaikam khuapite ah sangkah kuamah om loin Tonzang gamhuam tungtuang ah sangkah uh hi. Galkap Council in a beisa October 29 ni-in Kawlgam bup pilsinna sang khempeuh lakah COVID-19 natna kilawh deuhna state le gamkhen 14 a om township 46 sim lo pilsinna sang khempeuh hon dingin tangko hi. Sang hon loh nading Chin State pan Khalkha le Falam township kihel hi. Khuazang bup galtaina Mindat le Thantlang seh lo uh hi. Zogam ah Galkap Council ukna tawh pilsinna bangmah kipei zo tuan lo ding hi ci-in tualsung mite in gen hi. ZFU le SAC-M Miss Yanghee Lee kimu. Kawlgam vai tawh kisai United Nations ah Kawlgam mipite thuakna tawh kibang a a dinpih den ahi Special Advisory Council for Myanmar pan Miss Yanghee Lee le a pawlte tawh a beisa October 24 ni-in ZFU makaite kimu thei uh hi. Miss Yanghee Lee tawh kimuhna ah Zogam saklam pan ZFU le Zogam khanglam pan Mindat CDF te kihel thei uh a, Telcing mipi palai lam panin Tedim Township mipi palai Vuanzi Pu Mang Hen Da kihel thei hi. A sawt loin UN ah Kawlgam vai tawh kisai Zogam dinmun bulphuh in thusunna nei thei ding ahih manin tulaitak le a beisa Zogam leitang thu a piangteng kiciantakin a theih theih zawh nadingin lunggulhna tawh hih bangin kimuhpihna hong nei ahi hi. Tulaitakin ukna buluh ngongtat galkapte in Zogam le Sagaing gamhuamte ah nasiatakin tatsiatna bawl ding kithawinate tungtawn in zong mipite lunghihmawhna pulakna kinei thei hi. Zomi Federal Union in Zomi mipite thapiakna tawh gamsung gamveng le belpawl gam union bup huam nasepnate ah minam dangte tawh liangko kikim in nasepna kinei toto a, tuni in ahih leh international partner te tawh Zomite nasep khop theihna revolution ah kalthak suan zawhna hong hita ahi hi. Ukna buluh ngongtat galkapte khut sung pan suakta in Federal Democracy Zogam nuam hong a pian theih nadingin Zomi khempeuh in i om omna ah a neu a lian, khangmawi khangham ci loin ei hih theihna tek pan kipumkhat a khut khat tawh khe khat khai bangin ma pangkhawm ni ci-in ZFU in thusuahna ah pulak uh hi. Leitung kimawlna thuthakte, thupuak Pu L Nian Pau. Tennis thuthakte, Paris Masters ahih kei leh ATP Masters 1000 Paris zong a kici pasalte bek tennis kidemna a beisa October 30, 2021 ni-in Paris khuapi France gam ah kimawl uh a, November ni 3, 2021 ni-in round of 32 ciang manta in November ni 7, 2021 ni-in mansiang ta ding hi. Numei tukpeng thuthakte. Asian gambup numei tukpeng kidemna 2022 pen January 20 pana kibawl ding India gam in zin tun dingin stadium thum, khatna Mumbai Football Arena in Mumbai, nihna Dai Patel Stadium in Navi Mumbai, thumna Balewadi Stadium in Pune cih khuapite ah kibawl ding hi. Hih tournament ah Asian gambup pan top 12 teng bek kihel kha ding uh a, tua gam teng group thum in kikhen khin hi. Group A, China, Chinese Taipei, India, Iran. Group B, Australia, Indonesia, Philippines, Thailand. Group C, Japan, South Korea, Myanmar, Vietnam cih teng ahi hi. Pasal tukpeng thuthakte. UEFA Champions League 2021-2022 November ni 2, ni 3, 2021 nite ah group stage match day 4 of 6 ciang zo ta uh hi. Group stage kizo siang nai kei mah leh tua zawhsa ciangah team 32 lak pan next round knockout stage a lut ding kician khin team li om a, khatna Ajax FC point 12, nihna Bayern Munich FC point 12, thumna Liverpool FC point 12, lina Juventus FC point 12 cihte hi. November ni 3, 2021 ah Ajax FC le Dortmund FC te kisui uh a, Ajax FC in 3-1 tawh zo uh hi. November ni 3, 2021 ni mah in Liverpool FC le Atletico Madrid FC te kisui uh a, Liverpool FC in 2-0 tawh zo uh hi. November ni 2, 2021 ni in Bayern Munich FC le Benfica FC te kisui uh a, Bayern Munich FC in 5-2 tawh zo uh hi. November ni 2, 2021 ni in Juventus FC le Zenit FC te kisui uh a, Juventus FC in 4-2 tawh zo uh hi. Lungdam, tuni ZNTV pan thutangkona hizah hong nei hi ning. A tawntunga ZNTV tha hong pia hong panpih khempeuh tungah lungdam mahmah ung. Zomite i omna ciat ah i biak Pasian in hong kembit ciat henla, i gam sungah damna le daihna ni hong tangsak ta hen. Kei ka min Lia Ong Boih hi.